على أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ba'd. Kita meneruskan bacaan kitab Alfiyah bin Malik dan Syarah Ibnu Aqil rahimahullah ta'ala, masih di dalam bahasan Al-Mubtada' Al-Khabar. Bukan oleh beliau masih dalam syair wasani mubtada'an wadal wasfu khabar in fi siwal ifradi tibqan istaqar. Yakni wasani mubtada', ini susunan kalimat yang kedua itu adalah mubtada. Yang kedua adalah mubtada. Ini contoh nanti aqaimani az-zaidani itu. Ini aqaimani az-zaidani, az-zaidani itu adalah mubtada. Itu yang kedua adalah mubtada. Mubtada yang apa berarti kalau kemudian dia letaknya di kedua itu? Mubtada apa namanya? Kalau kabarnya yang pertama kemudian mubtada'nya ya mubtada' muakhar. Jadi aqaimani az-zaidani, az-zaidani itu adalah mubtada' muakhar. Yang kedua itu mubtada'. Wa dal wasfi khabar, yang dia sebagai sifat tadi, qaimani kan sifat. Maka itu sebagai khabar, khabar muqaddam. In fi siwal ifrad, jika di selain mufrad, tibqan, yakni kesesuaian. Qaimani berapa jumlahnya? 2, musanna. Az-zaidani juga musanna. Ya, apabila dia itu selain mufrad, tibqan, yakni sama dalam hal jumlahnya. Ya, istaqar, yang telah tetap. Jadi beliau mengatakan kalau susunan dia itu aqaimani az-zaidani, demikian juga aqaimuna az-zaiduna, berarti yang kedua itu adalah mubtada' muakhar, yang pertama itu adalah sifat itu adalah khabar muqaddam. Demikian. Kemudian kita lanjutkan, yaitu apabila dia itu musanna ataupun mufrad. Adapun mufrad telah lewat pembahasan. Wa in qala Ibnu Aqil rahimahullah taala, wa in tatabaqa tasniyah, apabila sesuai keduanya itu dalam hal musanna, jumlahnya 2, tasniyah. Nahu aqaimani az-zaidani, maka seperti ini beliau mengatakan ya, qaimani itu sebagai khabar muqaddam, khabar didahulukan. Az-zaidani itu sebagai mubtada' yang diakhirkan. Kecuali nanti ada lughah akaluni barugis, nanti akan disebutkan. Au jaman, atau dia itu jamak. Nahu aqaimuna az-zaiduna. Sesuai ini, qaimuna jamak. Jamak apa namanya? Mudzakkar salim. Az-zaiduna juga jamak. Sesuai dia. Maka di sini beliau mengatakan fama ba'dal wasfi mubtada'un. Maka setelah sifat yaitu qaimuna ataupun qaimani, dia itu adalah mubtada' itu. Wal wasfu khabaru muqaddam. Adapun sifatnya ini qaimani, demikian juga qaimuna, yang dia itu adalah sifat, maka dia itu khabar muqaddam. Wa hadza ma'na qauli musannif, dan itu makna ucapan musannif wa tsani mubtadan wa dal wasfu khabar. Itu tadi kita sudah sebutkan. Ila akhir bait, sampai akhir bait. Ya. Yakni apa? Wasani yang kedua, wa huwa ma ba'dal wasfi, yaitu yang setelah sifat, mubtada'an, sebagai mubtada'. Ya, sebagai mubtada'. Wal wasfu, dan sifatnya sendiri khabaru anhu, khabar darinya, muqaddamun alaih, mendahului mubtada' tersebut, kan itu. Ya. In tatabaqa fi ghairi ifrad, apabila sesuai keduanya itu selain mufrad. Mufrad telah lewat pembahasan. Yang kita bicarakan sekarang adalah yang itu musanna ataupun jamak. Jadi apabila sesuai selain mufrad, wa huwa tasniyah wal jamak, yaitu yang dia itu musanna dan jamak. Hadza alal masyhur fi lughatil Arab. Ini yang terkenal di dalam lughah Arab. Ini sudah. Jadi kalau ada jumlah aqaimani az-zaidani, berarti apa? Berarti qaimani sebagai khabar muqaddam, az-zaidani sebagai mubtada' muakhar. Demikian jawabannya. Bukan dikatakan kemudian az-zaidani itu sebagai fa'il sadda masdar khabar. Ya. Kecuali nanti lughah akan disebutkan. Ini yang masyhur seperti itu. Ini qaimani sebagai khabar, az-zaidani sebagai mubtada' yang muakhar. Wa yajuz ala lughah, dan boleh menurut lughah akaluni al-baragis. Apa sih lughah akaluni baragis itu? Dalam hal apa itu? Jadi kalau kita mempelajari fi'il fa'il itu kan apabila fa'ilnya jamak,
maka fi'ilnya bagaimana? Apa fi'ilnya? Kalau umpamanya telah datang kaum muslimin, bagaimana? Iya, kalau di dalam jamak, boleh jamak kan itu. Boleh jamak. Tapi kalau sunan bahasa Arab yang benar apa? Dia itu mufrad. Walaupun fa'ilnya jamak atau dua atau satu tetap mufrad. Kan gitu kan? Tetapi ada lughah akaluni al-barogis. Barogis itu binatang-binatang kecil, jamak kan? Memakanku, mereka memakanku. Nah, gitu. Akalu kan jamak. Itu lughah sebutkan seperti itu. Dalilnya itu yatanazaluna al-malaikah kan itu. Yata'aqabuna fikum al-malaikah. Yata'aqabun kan jamak. Fil mudhari' jamak kan itu. Itu dalil mereka. Maka seperti ini dalam lughah akaluni al-barogis, yakni fi'ilnya itu jamak. Akalu kan gitu. Fa'ilnya jamak al-barogis. Ya ini lughah yang ada disebutkan tapi lughah ini jarang dipakai kan gitu. Ini dia memperbolehkan. Ayakun al-wasfu mubtada. Untuk kemudian sifatnya itu mubtada. Jadi aqaimani az-zaidani dia mengatakan qaimani sebagai mubtada. Az-zaidani ya wa ma ba'dahu fa'il aghna anil khabar. Ini fa'il sadda masada khabar gitu. Mengatakan seperti itu. Ini lughah akaluni barogis boleh. Jadi qaimani itu seperti apa? Sifat ini seperti fi'il kan? Qaimani kan seperti fi'il, qama kan itu. Berarti apa? Dia dalam bentuk dua. Kan gitu. Karena fa'ilnya itu apa? Dua kan itu. Ini menurut mereka seperti itu. Boleh seperti itu. Akaluni barogis boleh mengatakan qaimani sebagai apa? Mubtada, sedangkan setelahnya itu fa'il sadda masada khabar. Loh, kan ini qaimani seperti fi'il, dia kok jumlahnya dua. Iya, menurut lughah ini boleh. Paham? Itu seperti itu. Wa ma ba'dahu dan setelahnya itu fa'il aghna anil khabar. Seperti itu. Setelahnya itu fa'il sadda masada khabar. Wa illam yatatabaqa, apabila tidak sesuai, tidak terjadi kesesuaian antara mubtada dan yakni kata yang pertama dan kata yang kedua. Wa huwa qisman, maka ini ada dua. Mumtani yang dia itu terlarang, wa jaiz dan dia itu boleh. Kama taqaddam sebagaimana telah lewat. Ya, telah lewat seperti ini. Di awal-awal itu disebutkan. Wa in tatabaqa ifradan nahwu itu. Jadi disebutkan di situ wal wasfu mal fa'il imma yatabaqa ifradan aw tasna wa jama' aula yatatabaqa wa qisman itu. Jadi apabila tidak sesuai maka dia itu ada dua, mumtani dan jaiz. Kama taqaddam sebagaimana telah lewat. Wa misal mumtani, contohnya tidak boleh. Aqaimani zaidun, tidak boleh. Aqaimani zaidun tidak boleh. Karena qaimani ya dua dia. Ya. Kemudian zaidunnya mufrad. Demikian juga wa aqaimuna zaidun. Ya, qaimuna jamak, zaidun mufrad. Nah, maka tidak boleh seperti itu. Pada tarkib ghairu sahih. Bentuk seperti ini tidak boleh. Kalau kita taruh bahwa zaidun ini sebagai mubtada yang diakhirkan, tidak sesuai dengan kabarnya kan itu. Kalau qaimuna jamak, ya menurut lughah akaluni barogis namanya zaidunnya mufrad. Nah, tidak bisa juga. Kan itu. Kan kita ada dua pilihan. Lughah yang masyhur atau lughah akaluni barogis. Lughah yang masyhur zaidunnya itu sebagai apa? Sebagai mubtada yang muakhar. Loh, khabarnya kok beda? Anda harus sesuai. Taruhlah kita mengikuti lughah akaluni barogis. Qaimuna jamak, zaidunnya mufrad. Nah, tidak boleh. Ini seperti itu. Wa misal jaiz, contoh yang boleh, aqaimun az-zaidani. Maka seperti ini boleh. Apa itu jawabannya? Akan disebutkan. Wa aqaimun az-zaiduna. Nah, jadi wahina idzin maka waktu itu ya ta'ayyan mesti ayyakunal wasfu mubtada. Jadi qaimunnya mubtada wa ma ba'dahu fa'il sadda masada khabar dan setelahnya fa'il sadda masada khabar. Jadi boleh. Qaimunnya mubtada, az-zaidani sebagai khabar. Sebagai apa? Fa'il sadda masada khabar. Seperti itu. Kenapa boleh? Karena qaimun seakan-akan dia itu seperti fi'il kan gitu. Dia tetap dianggap satu, mufrad. Walaupun fa'ilnya dua. Az-zaidani kan dua. Demikian juga az-zaiduna kan jamak. Maka sifatnya tetap dalam keadaan mufrad. Seperti itu. Jadi kalau dia itu tidak kesesuaian, boleh seperti itu. Ya.
Di sini subhanallah wa bihamdihi.